إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхоалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран, 48-гӀа аят. Дала кхидӀа дуьйцуш боху Ӏийса пайхамарх, Ӏалайхиссалам, лаьцна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. Иштта Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, хьоьха аль-китаба, аьлча Муса пайхамаре, Ӏалайхиссалам, деана долу Таврат, والحكمة والتوراة والإنجيل. Иштта, ويعلمه الكتاب, иштта цунна хьоьха жайна а, والحكمة, кхетам а, хьекъал а, والتوراة, иштта Муса пайхамаре, Ӏалайхиссалам, деана долу Таврат а, والإنجيل, иштта цуьнга шега деана долу Инжил а. ورسولا, иштта ву иза пайхамар, إلى بني إسرائيل, Исраилан доьзална тӀевеана, уьш нисбан нийса некъа тӀехь. Церан галдаьлларг галду олуш, нисдерг нисду олуш, цу тӀехь уьш чӀагӀбеш. Цо боху: أني قد جئتكم بآية من ربكم. Ша ва ма ву шуна веана шу Делегара аят дохьуш, шу Делегара билгало йохьуш, ша баккъала пайхамар хилар. Шу лелархьама нийса некъа тӀехь. Цу хенахь, и веанчу хенахь хӀун хилла хьуна аьлча, масала, цу Ӏеламнах хилла, шайн маьждигашкахь ахча йохкар-эцар йина хилла цара. Аьлча маьждигаш чохь Ӏибадат дечу меттина, маьждигаш чохь Ӏилма Ӏамочу меттина, хьарам-хьанал дуьйцучу меттина, уьш хӀун лелош хилла? Йохкар-эцар лелош хилла. Цуьнах базар йина. Амма Ӏамо дезаш дерг маьждигехь хӀун ду? Ӏилма ду. Масала, элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна маьждигехь шен цхьа яйна хӀума кхайкхош валахь, и хӀума цкъа кара ма йойла хьан. ХӀунда аьлча маьждиг иза яйна хӀума яйна ала я йохкар-эцар лело кхоьллина дина дац, маьждиг иза Дала шена Ӏибадат дан дуьххьара. Хьанал-хьарам дийца, Ӏилма Ӏамо ду маьждиг. Йохкар-эцаран я яйна хӀума мичахь ю кхайкхаяр, иза мегаш дац. И тайпа хӀума нагахь санна маьждигехь цхьамма алахь, цкъа кара ма йойла хьуна олуш ду цуьнга. ХӀунда аьлча маьждиг Ӏибадатан меттиг ю, Ӏилман меттиг ю, йохкан-эцаран, базаран меттиг яц иза. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, веанчу хенахь, ас ма-аллара, цу хенахь маьждигаш Ӏеламчу наха йохкар-эцаран дерзийна хилла, Ӏибадат цигара дӀа а даьккхина. ТӀаккха царна шайна хьанал-хьарам дуьйцуш волу и стаг веза. Ӏийса царна веана. Цундела цо боху, ша шуна дуьйцу жайна, Таврата, Инжила. Ша шиъ жайна дуьйцу шуна. Цу чохь долу хьанал-хьарам дуьйцу шуна, аш дицдина долу Ӏилма, хӀунда аьлча Ӏийса, Ӏалайхиссалам, дӀаваьлла, уггар лахара 400 шо хан ду, 400 шо хан ю, тӀаккха цу хенахь цара дуккха хӀума Ӏаддитина, дицдина. Амма Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, цара Ӏаддитинарг, дицдинарг царна юха дагадоуьйту, хӀара дара шуна, хӀара иштта ма де, хӀара иштта де. ХӀара аша дитина долу Ӏибадат карладаккхий де, хӀара аша юкъадаьккхина долу керла хьарам хӀума дӀадаккха. Цо царна Ӏилма хьоьху. ТӀаккха кхидӀа боху цо ша пайхамар хилар билгалонаш, ша хӀун билгалонаш, хӀун аяташ дара цуьнан: أني أخلق لكم من الطين. Ша Ӏийсас боху, Ӏалайхиссалам, цо хӀун деш хилла? Поппар хьа а оьций, цуьнах куц кеппий, хьоза дой, цу чу хӀуп олий, и хьоза цо ден дой, Делан пурбанца дӀадохуьйтуш хилла. كهيئة الطير. ХӀайъата иза аьлчи, хӀинца хьоза муха ду? Хаза куьцехь, кепехь, дека а декаш, тӀемий долуш. Хила ма-дезара хӀара хьоза муха ду, Дала кхоьллина долу, масала, шен нанас шен дегара хаа ма-дезара тӀе а хиъна, даьккхина долу тойнах даьлла хьоза муха ду? Эцу кепара хьоза хуьлуш хилла Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, поппарах дина долу хьоза. Цуьнах цхьаллиг цхьана кепара къаьсташ доцуш. И хьозий, хӀара хьозий цхьатера ши хьоза хилла. Цхьатера кхетам, тӀема балар, декар, массо а хӀума цхьатера долуш. Цхьаллиг цхьа сакхт а доцуш шех. فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. Ша дӀаккха цу чу хӀуп а олий, и поппар хьа а оьций, хӀуп а олий, цунах хьоза хуьлу АллахӀан пурбанца. И цхьа билгало ю ша пайхамар хилар, боху цо. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. Иштта бӀаьрса доцуш волу стагана тӀе куьг хьокхий. Цуьнан бӀаьрсас хьадоху, я къарзолга хилла хьалха тӀейолуш, цхьа чӀогӀа лазар ду-кх иза. Къарзолга тӀейогӀуш дегӀан. Иза тӀе куьг хьокхий, и лазар ша АллахӀан пурбанца дӀа ма доккху шуна, аьлчи, беркате ву иза массанхьа. Цамгарш цо, тӀолахь йолу цамгарш цо дӀайоху Делан пурбанца, цомгуш долу дегнаш цо тодо Делан пурбанца, царна Дела цхьаъ вар дуьйцуш, тавхьид дуьйцуш. «وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم». Иштта ша хӀинца ала а эр ду шуьга, аша хӀинца хӀун йиъна. Цо, масала, стеге хӀун олуш хилла, цхьаъ схьавогӀучу хенахь, хьо хӀинца хӀара иза яа а йиъна, мала а мила араваьлла ву олуш хилла Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча Дала хоуьйтуш хилла цунна. «وما تدخرون في بيوتكم», иштта олуш хилла цо, шу дӀайиллинарг хӀун ю, шу эцу меттехь хӀоккхул хӀара хӀума ю дӀайиллина. Я жижиг, я даьтта, я дама, я хьокхам, я кхин йолу мерза хӀума, хьан эццахь и дӀайиллина, оккхул хӀума ю олуш хилла цо. Иза Дала цунна хоуьйтуш хилла. И билгалонаш ша пайхамар хилар ду, пайхамар хилар билгалонаш ю боху. Эцу кепара жима волчхьана дуьйна аьлла ду, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, хӀун олуш хилла, берашка, масала, шу цӀахь хӀара-хӀара иза ю дӀайиллина. Цу дас-нанас шайн берех лачкъийна дӀайиллинарг а, масала, амма Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, шу эццахь и дӀайиллина ю олуш хилла. Аьлча Дала делла аят хилла цунна иза, и пайхамар хилар билгало йолуш. «وأحيي الموتى بإذن الله». Иштта елла хӀума а денйо ша АллахӀан пурбанца. ХӀинца ша мел деш долу хӀума, уьш АллахӀан пурбанца ду боху цо. И ша долу хӀуманаш Дала шена делла ду, ша пайхамар хилар билгалонаш ю уьш. «في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين». И ша долу, хӀинца ша дуьйцуш долу хӀума, уьш билгалонаш ю шуна, ша пайхамар хилар, АллахӀ цхьаъ хилар, нагахь санна шу далахь ийман диллина. ХӀара аяташ, хӀара ша дерриге вай кхул хьалха дийцина долу Закариях лаьцна, Ӏалайхиссалам, Марьямех лаьцна, Ӏалайхиссалам, Яхьъях лаьцна, Ӏалайхиссалам, эцу кепара хӀинца Ӏийсах лаьцна, Ӏалайхиссалам, и ша долу аяташ хӀокху хӀорш ала гӀерташ дерг хӀун ду? Цкъа делахь АллахӀ цхьаъ хилар. ШолгӀа делахь АллахӀан ницкъ хилар, хӀуъу дан, كن فيكون, хила аьлчхьана и хӀума хуьлуш. Хила аьлчхьана и хӀума хуьлуш. АллахӀан ницкъ бу кхузахь массанхьа буьйцуш берг. ХӀунда аьлча муха боху Ӏийсас: «فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله». Ша и поппар хьа а оьций, цунна куц кеп йо шен шина куьйга. ХӀуп олу, цуьнан хьоза хуьлий тӀемий долу дӀадоьду. «بإذن الله» боху цо, АллахӀан пурбанца. ТӀаккха цигахь ала лууш дерг хӀун ду? АллахӀан ницкъ гойтуш ву и царна. АллахӀан ницкъ мел бу хоуьйтуш ву и царна. Цо тӀаккха цигахь ала лууш дерг хӀун ду? ХӀин и поппар ша елла хӀума ю-кх иза. И елла хӀума санна, хьо лийр ву, йо эхартана хьо хьалагӀоттор ву хьуна цо. Хьоьгара жоп доьлур ду, дилла ийман хила муьтӀахь бохург ду иза. Цуьнан шен чу диллина долу маьӀна кхин ду. Дела виц ма ве. Ша хӀара деш долу хӀума АллахӀан пурбанца ду хьуна, эцу кепара хьо АллахӀан пурбанца хьалагӀоттор ву хьуна. Хьоьгара жоп доьлур ду хьуна, хӀо аяташна лууш дерг хӀун ду? АллахӀ цхьаъ вар. Цуьнан вазал, цуьнан сийлалла хьуна хаар, цуьнан ницкъ хьуна хаар. Цуьнах хьо дӀа ца хадар, хьо мукъале цунна тӀе вахар. Хьуна и вовзар, хьо цуьнах кхерар, хьуна и везар. И ду кхузахь ала лууш дерг ша дерриге. Уьш цхьаболчара, Ӏеламнаха муха до, Ӏийсах лаьцна, Ӏийсан иштта хаара, цуьнах цхьа хаза дийцар а дой, хаза дийцар а дой, дӀадерзадо иза. Хилла долу дийцар а хуьлий. Амма Дала хӀара дийцарш Къуръан чохь, вайн цхьа вай дийла далийта хьажахь, Ӏийса иштта хилла-кх, Ӏалайхиссалам, хьан хӀара деш хилла-кх цо, поппар хьоза деш хилла-кх цо, ха-ха ала, вела а велла, дӀадерзо дац иза. Эцу аяташа уггар хьалха ала лууш дерг, олуш дерг, вайна кхетам лууш берг, АллахӀ цхьаъ вар. АллахӀ хилар. Цундела цо хьан ма дуьйцу, بإذن الله, АллахӀ ву цигахь вуьйцуш верг. Ас хӀара до АллахӀан пурбанца, ас и до АллахӀан омарца, и хилира АллахӀа аьлла дела, хӀара ду АллахӀан дуьхьа. Масала, Марьяме муха боху Дала: «اقنتي واسجدي واركعي». Хьо хила шена муьтӀахь, де ахь шена сужуд, де ахь шена рукуъ, боху Дала Марьяме, Ӏалайхиссалам. Цигахь дерг хӀун ду? Ӏибадат ду-кх. اقنتي, хьо хила шена муьтӀахь хила ма еззара. Дала эцу зудчуьнга деш къамел ду иза. Хьо хила шена хила ма еззара муьтӀахь, Марьяме, Ӏалайхиссалам. Ахь юханехь цуьнах доьзалхо хьан волу? Да а воцуш. Вай хьалха ма-аллара, адам дуьнен чу далар диъ кепара ду. Дуьххьарлерниг да-нана доцуш дуьнен чу долу, иза Адам ву, Ӏалайхиссалам. ШолгӀаниг нана йоцуш да волуш. Аьлча ша схьадаьлла долу адам иза боьрша стаг волуш. Аьлча Хьава, Ӏалайхиссалам, иза цхьана стегах схьаяьлла ю, нана йоцуш. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, нана йолуш, да воцуш. КхоалгӀа кеп ду иза. ДоьалгӀаниг да а, нана а долуш, уьш вай ду. Цу кепара Ӏеламнаха боху, адам дуьнен чу далар диъ кепара ду. Ас хӀинца ма аллара. И цигахь, цигахь, цигахь массанхьа АллахӀан ницкъ бу. ХӀунда аьлча АллахӀ шен лаахь, цо хӀун гойту? Шен лаахь да-нана доцуш адам кхуллу ша, Адам санна, Ӏалайхиссалам. Шен лаахь цхьана стегах адам кхуллу ша, Хьава санна. Шен лаахь цхьана зудчух адам кхуллу ша, Ӏийса санна. Шен лаахь шинне адамах адам кхуллу ша, вай санна. Цигахь массанхьа бега ницкъ бу. Масала, хийла стаг зуда ду, доьзалхо ца хуьлуш. Ца хуьлуш дуьнен чу дӀа а боьлхуш, дуьнен чуьра эхарте дӀа а боьлхуш. АллахӀана ца лиъча хуьлуш дац иза. Цара мел чӀогӀа бахьанаш леладарх, и доьзалхо шайн хилийта, АллахӀан ницкъана ца лаьа, АллахӀана ца лаьа иза. И хир дац. Цигахь АллахӀан пурба ду хила дезаш дерг. Цундела хӀокху аяташ олуш дерг, вайна хьоьхуш дерг, ша цхьаъ хилар, шен ницкъ цу хӀуманна ойла яр. «وما قدروا الله حق قدره». Цара ша ваза ма везара ваза ца вира боху Дала ша. Ва ма везара ша цхьаъ ца вира цара. Ба ма безара шен хам ца бира цара. Ткъа и латта ша дерриге а эхарт дийнахь ша схьауьйр долуш ма ду. «والسماوات», стигалш ша ерриге «بيمينه», аьтту куьйгахь хир ма ю шен. И хӀара нана доккха Ӏалам шен цхьана куьйгахь, пӀелгаш юкъахь хир ду. ХӀумма йоцу ма ю хӀара шен, ша ерриге боху Дала. Шен ницкъалле аша пусар хӀунда ца до, шен ницкъаллех аша ийман хӀунда ца дуьллу? Шен ницкъалле аша теша хӀунда ца тешаш? Шена лиъча ша хӀума «كن» ма аьллина, и «يكون», и хӀума хила ма хуьлу, хила аьллачхьана боху Дала. «ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم». Иштта шена хьалха долуш долу жайна бакъдеш ву ша. Таврат бакъдеш ву. Цхьаболчу Ӏеламнаха аьлла, Таврат Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, дӀадаьккхира. Кхечара боху, Таврат дӀа ца даьккхина, амма цу чохь долу цхьадолу хьарам дина долу хӀумаш, масала, дӀадаьхна цо аьлла. Амма муьлххачу хьолехь Ӏийса царна диканиг дохьуш веана, цара шаьш шайна хьарам дина долу хӀумаш дуй, масала, Дала хьарам дина доцуш долу, шаьш базлуш, цкъа дика нах хуьлуш. ХӀунда аьлча Дала хьарам дина доцург ахь хьанал дича, хьарам динарг я хьанал дича, хьайна хало йича, Ӏибадат тӀехь хьо хьалаволуш вац. Нагахь санна и Дала яздина дацахь. Цундела ма аьллий, масала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг хилла малхе дӀахӀоьттина. И хӀун деш ву аьлла? Цо чӀагӀо йина аьлла. Малхехь лаьттар ву ша, охьа а хуур вац ша, марха а кхобур ду ша аьлла. ӀиндагӀе а вала, тӀаккха охьа а ха, амма марха чекхдаккха аьлла цо, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аьлча Дала я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра дина доцуш долу Ӏибадат дуй, иза лоруш дац. Омра дина доцуш долу Ӏибадат и лоруш дац. Цундела Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, цара шаьш шайна хьарам динарг хьанал дина царна. Аьлча, хӀара аша эрна лелош ду, хӀара хӀума иштта ду, хӀара хӀума иштта дац, хӀара иштта хила деза, иштта хила ца деза аьлла, царна нийса некъ гайтина доцца аьлча. «وجئتكم بآية من ربكم». Шу Делегара белгало йохьуш веана ша шуна, боху цо цаьрга. Шуна хьехам бохьуш, уггар йоккха белгало, вай хӀинца ма-йийццара, иза ша и ю, аьлча да воцуш Дала и кхоллар, иза уггар йоккха белгало ю. Юха кхидӀа вай хӀинца и дагардина долу хӀумаш. «فاتقوا الله وأطيعون». Хьажал, хӀокху меттехь муха ду? АллахӀах кхера, шена муьтӀахь хила, боху цо юха. АллахӀах кхера, юха шена муьтӀахь хуьлу. И шаьш лелош долу хӀумаш Ӏаддита, боху Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. Уьш сацаде, ша шу иймане кхойкхуш, шун нийса некъ балош, шун нийса некъ гойтуш веана ву шуна. «إن الله ربي وربكم فاعبدوه». Баккъалла а АллахӀ шен а, шун Дела ву шуна, боху цо. Цунна Ӏибадат де. ХӀокху аято гойту Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, аьлларг хӀун ду? Ша пайхамар ву, АллахӀ Дела ву, Ӏибадат цунна де, шена муьтӀахь хила боху. ХӀунда аьлча хӀокхунна муьтӀахь хилар АллахӀанна муьтӀахь хилар ду. ХӀунда аьлча: «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله», боху Дала. Жуьгташа, жӀар динехь болчара боху тхуна АллахӀ дукха веза. ТӀаккха Дала боху нагахь санна шу АллахӀ дукха везахь баккъалла, шу тӀаккха элчанна тӀаьхьахӀитта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма шу цунна тӀаьхьахӀуьттуш доцуш АллахӀ дукха веза бахара, и бакъ дац, и пуьту бу боху. Шу харцлуьйш ду. Эс кепара Ӏийсана тӀаьхьахӀитта безаш бу уьш. Нагахь санна цара АллахӀ дукха веза боху, АллахӀ цхьаъ во боху, цу хенахь уьш Ӏийсана тӀаьхьахӀитта безаш бара. Амма уьш тӀаьхьа ца хӀиттар совнаха, уьш цунна цӀе кхилла гӀоьртина, уьш цара массуьттаза цу юьртара ара а ваьккхина, Филистинера. Цу юьртара хира ара а ваьккхина, цара хьийза а вина, цӀе а кхоьллина, харц дерг дийцина. Къобал а ца вина. Жуьгташа, масала, таханлерчу дийнахь кхо пайхамар вац къобалвеш. Иза Сулайман вац, Ӏалайхиссалам, Ӏийса вац, Ӏалайхиссалам, Мухьаммад вац, Ӏалайхиссалату вассалам. И кхоъ цара къобалвеш вац, и кхоъ и пайхамар вац боху цара. Делан неӀалт хуьлийла царна. «هذا صراط مستقيم». ТӀаккха кхидӀа боху Ӏийсас: «ХӀара хӀинца ша шуна гойтуш болу некъ, хӀара нийса некъ бу шуна», аьлча, хӀокху некъа тӀехь шу хилахь, шу декъала хир ду. Шу ялсамане гӀур ду. ХӀара бен кхин некъ бац шуна. И Дела цхьаъ вар, Делах кхерар, Дала бохург дар, Далла муьтӀахь хилар, деана долу Таврато бохург дар, деана долу Инжило бохург дар, шина шена муьтӀахь хилар. Дуьххьара Ӏийсах, Ӏалайхиссалам, ийман диллинарг вай ма-аллара, иза Яхьъя пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. «فلما أحس عيسى منهم الكفر». Амма цара ийман ца дуьллу, уьш Ӏеса бу, цара керстаналла дина цуьнца. Ӏийсах ца тешар бахьана долуш, кхидӀа уьш бусалба хиллехь, уьш керста хила. КхидӀа Ӏийса валале уьш бусалба хиллехь а, амма, масала, Закария, цул хьалха Закария ву, цул хьалха Яхьъя ву веана, Ӏалайхимуссалам, уьш бусалба бу. Амма Ӏийса веа, йо, Ӏийсах ийман цара ца дилла, хьалха уьш бусалба хиллехь, дин чуьра арабевлла уьш. Уьш кхидӀа бусалба бац. ХӀунда аьлча хӀара пайхамар, массо а пайхамарах дилла дезаш ма дайца ийман. ХӀокхунах дуьллуш, кхунах ца дуьллуш хила йиш йолуш дац. Массо а пайхамарах теша везаш ву, массо а пайхамар веза везаш ву. Массо а пайхамарах дилла дезаш ду ийман. КхидӀа ца уьш бусалба хиллехь а, Ӏийсах цара ийман ца диллар бахьана долуш а хили уьш керста. Цундела уьш шаьш ца тешарх терра, цара хӀун леладо, цу хенахь паччахь церан керста хилла. Цара эцу Ӏийсан тӀе мотт бетташ хилла, Ӏалайхиссалам. Цо и аьлла хьуна хьуна, цо ца аьлча, цо хӀара боху хьуна, хӀинца и дан гӀерта хьуна, хьо дӀаваккха гӀерта хьуна, хьуна хӀара боху, хӀара гӀо дош элира хьуна цо бохуш, цунна тӀе, тӀаккха тӀаьхьара гуттар а цуьнан мах ца бархьама, и ца воьза юьйцуш, цара и къотӀал вина хьуна тӀехула тӀе аьлла цара. Цо муха дуьйцур дацара хьуна, и хӀума и къотӀал вина ма ву, аьлла. Ткъа оццул дакъа боьха стаг хилча, и вен веза аьлла, иза араваьлла иза. И паччахь араваьлла, и лаха. КхидӀа и вай дуьйцур ду. «فلما أحس عيسى منهم الكفر». Шена цаьргара баккъалла билгалдаьлча керстаналла. Ша цаьргара, цара кхин ийман шех дуьллур доций хиъча. «قال من أنصاري إلى الله». Цо элира боху, эцу шен асхьабашка, ийман диллина болу. Уьш 12 хилла цуьнан. Мила ву шух шена гӀо дийр долуш АллахӀан динехь? Ша АллахӀан дин дӀадуьйцуш ву, АллахӀан даӀват дӀадуьйцуш ву ша, АллахӀан тавхьид дӀадуьйцуш ву ша, АллахӀан жайнаш дӀахьоьхуш ву ша. Таврат, Инжил. ХӀинца мила ву шух суна гӀо дийр долуш, боху цо. Стен тӀехь дан дезаш ду гӀо? Цхьанхьа вара Ӏийса ву, Ӏалайхиссалам. Вукхахь вара хӀара жуьгтий бу. Догахь керста паччахь ву. И паччахьийн инзаре эскар ду. Доцца аьлча, паччахь ву-кх шен аьтто болуш, шен даьхни, шен рицкъа, шен эскар долуш. Ткъа цундела Ӏийсас боху, Ӏалайхиссалам, кхидӀа хӀорш гӀончой бац шена, керстаналла деш бу, ийман дуьллуш бац. ТӀаккха цо хӀун гойту? МостагӀой бу уьш. ХӀунда аьлча ийман, керстаналли и шиъ бартехь Ӏаш дац цкъа а. Вовшийн къийсалуш ду и шиъ, вовшийн эшо гӀерташ, вовшийн толам баккха гӀерташ, къахьоьгуш ду и шиъ. Мегий вай шиъ бертахь Ӏа аьлла, и шиъ цӀаьллиг цкъа бертахь Ӏаш дац я Ӏийр долуш дац. ХӀунда аьлча ийманан цӀаьллиг цкъа керстаналла дезар дац, керстаналлин цӀаьллиг цкъа ийман дезар дац. Аьлча бусалба стаган цӀаьллиг цкъа керсте везар вац, керстан цӀаьллиг цкъа бусалба везар вац. И шиъ а цхьана дег чохь хуьлуш дац. Дег чохь я ийман ду, я керстаналла ду. Дег чохь ийман ду, я керстаналла ду. И шиъ а чохь долуш дог хуьлуш дац. Цундела Ӏийса кхетта цара ийман кхидӀа дуьллур доций. Цара шайна бетташ болу мотт, ТӀаккха и паччахь шена тӀеверзавар, тӀаккха и шена дуьхьал ван гӀертар, и инкар хӀиттавар шена дуьйна кхетта иза. ТӀаккха цо боху: «من أنصاري إلى الله؟» Аша ийман диллина ду боху шаьш? ХӀинца мила ву шух шена гӀонча? Хьан гӀо дийр ду аша хӀинца шена кхидӀа даӀват дӀакхайкхош, дӀахьош? Зуьш. Хьан гӀо дийр ду аша шена кхидӀа? Боху цо. ХӀунда аьлча и чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Делан даӀват ду цига дӀадовзойтуш дерг. ХӀинца и меттехь гучудолуш ду ша дерриге. Хьалха ийман диллина бохуш, паргӀат Ӏаш бу и нах. КӀай кучамаш а йоьхна, баккъал яа а юуш, мала а молуш, шайн доьзалшций Ӏаш бу уьш. Чу ара а бовлуш, лечкъа а оьшуш боцуш. Амма хӀинца хьал тӀехӀуттуш ду церан. МостагӀалла хьаладаьлла, хӀинца мостагӀалла кхехкаш ду. И хааделла Ӏийсана, Ӏалайхиссалам. Цундела хӀинца Ӏийсана, Ӏалайхиссалам, уьш тӀелеттар буй цара, шайна тӀе куьг Ӏуттур дуй. Уьш хӀинца хӀара хӀума гена долуш ду. Цундела Ӏийсас боху, Ӏалайхиссалам: «من أنصاري إلى الله؟» ХӀинца мила ву шух шена гӀо дийр долуш Делан дин, АллахӀан динна шена гӀо дийр долуш мила ву, и дӀахӀоттош, и дӀакхайкхош? «قال الحواريون», элчан асхьабаш боху, Дела реза хуьлийла царна. Ӏийсан асхьабаш боху, Дела реза хуьлийла царна, رضي الله عنهم، عليه الصلاة والسلام: «نحن أنصار الله». Тхо ду-кх Делан динна гӀо дийр долуш, боху Ӏийсага, Ӏалайхиссалам, цуьнан асхьабаш. «آمنا بالله». Тхо дилла ма-дезара АллахӀе ийман диллина ду, «واشهد», ахь тешалла делахь тхуна, «بأننا مسلمون», тхо бусалба ду аьлла. Тхо исламехь динехь ду аьлла, тхо исламан динехь ду аьлла, ахь тешалла де, тхо хьуна гӀончой ду. ТӀаккха цара кхидӀа боху: «ربنا», хӀай тхан Дела, «آمنا», оха ийман диллина хьуна, «بما أنزلت», ахь хӀинца доссийна долчу хӀуманна. Тавратнах ийман диллина хьуна оха, Инжилах ийман диллина хьуна оха, хӀокху Ӏийсах ийман диллина хьуна оха, Ӏалайхиссалату вассалам. «واتبعنا الرسول», тхо иштта тӀаьхьа а хӀиттина хьуна хӀокху пайхамарна, Ӏийсан. «فاكتبنا مع الشاهدين». ХӀинца ахь тхо дӀа а яздехьа, тхо ду аьлла тешаллаш долчарах. «ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين». Уьш хӀилла дан хӀоьттира, амма АллахӀа хӀилла дира, АллахӀ уггар дика хӀилла дечарах ву. ХӀун ду цигахь хилларг? И паччахь инкар а хӀиттийна, хӀокхунна дуьхьал а ваьккхина, тӀаьххьара и къотӀалгӀа вина аьлла Ӏийса, Ӏалайхиссалам, ткъа и вен атта хилийта. Цара кхидӀа хӀунда олуш ду иза? И вен атта хилийта. ЦӀа далахь, вала ма веззара дуьнен чу ваьлла вац и, боху цара. Вала ма веззара дуьнен чу ваьлла, тӀаккха ахь дуьйцу дика кхин адам дац хьуна. Я нехан санна да-нана долуш вац иза. Хьоьгара жоп деха цхьа а вац боху, атта дина цара цунна и хӀума. Шайна хууш а иза иштта дуй, хӀунда аьлча иза: «إني عبد الله، آتاني الكتاب وجعلني نبيا». Ма боху цо, цаьрца жима волчу хьан дуьйна къамел деш ма вайца и? Шен тӀелхигаш юкъахь волчу хенахь, вакхош волчу хенахь, царна хууш ма дайца и пайхамар вуй, амма тӀе ца лоцу-кх цара иза. Пайхамар ца хилча, дийр ма дац иза и къамел. Цо деш долу къамел воккха стага санна деш ду цо иза. Кхиъна даьлла долу адам муха ду, хьекъал, кхетам, дешна волу? Ӏелам стаг муха хир вара, масала, 50, 60 шо кхаьчна волу стаг муха хир вара? Цо санна къамел деш хилла иза. Шен тӀелхигаш юкъахь а волуш, ненан кара а волуш, векхаш волуш. Нана воккха кхиъна ваьлла, Ӏилма Ӏамийна ваьлла, Ӏелам стаг муха ву, иштта къамел деш хилла иза. Иза пайхамар ца хилча хуьлийла яц. Векхачуьра саца а саьцна дира боху цо и къамел. Векхаш вара боху иза. «جئت شيئا فريا», тамашийна хӀума дохьуш йиъна хьо, цӀена хӀума дац ахь диънарг, хӀара мичара ваьлла хьуна боху цара. «فأشارت إليه», тӀаккха Марьяма, Ӏалайхассалам, тӀе пӀелг хьажийра боху. Кхуьнга хаттийша ша, хӀара мичара ву, хӀара мила ву аьлла. ТӀаккха Ӏийсас аьлла цига: «إني عبد الله», ша Делан лай ву, «آتاني الكتاب», цо шена жайна а делла Инжил, «وجعلني نبيا», ша пайхамар вина цо. ТӀаккха кхетама бер ван, воккха Ӏелам стага санна къамел дира боху. Ша дуьйцург хӀун ду хууш, ша стенгара дуьйцу хууш, ша хьаьнгара дуьйцу хууш. Хила ма-беззара кхетам болуш, воккха Ӏелам стаг муха ву, цо санна хила ма-беззара кхетам болуш къамел дина цо. Бераллехь цхьа а куц-кеп йоцуш цигахь. ТӀаккха уьш дӀасабахна, ала хӀума а доцуш дӀасабахна уьш, амма тӀе ца лаьцна цара, ийман ца диллина цара. ХӀун дан гӀоьртина уьш? Ӏийсана, Ӏалайхиссалам, кхетта, хӀинца ша лоьхуш бу уьш вен. Кара а вина, схьа а лаьцна, массарна гайта а гойтуш, вен гӀерташ бу уьш. И паччахь карцах ваьккхинарг церан Ӏеламнах бу. Жуьгтийн Ӏеламнах бу, Таврат девза царна. Таврат чохь долу хьанал-хьарам девза царна, стаг вен ца мегий хаьа царна, кхин хӀумма ца хилча. Амма хӀетте а иза вен везаш ву-кх церан. ТӀаьхьара и паччахь кхин реза ца хилча, боху цара, и къотӀалвина ма ву тӀехула тӀе, цунна кхин атта деш иза. Кхин атта дина цара тӀаккха цунна. ТӀаккха Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, боху: «Мила ву ялсамане чохь шех тера хила лууш?» Уггар жиманиг хьалагӀаьттина ша ву аьлла. Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, охьахаийна и, кхечо ала лууш. Шозза а, кхузза а и важа хьалаэккхина. ТӀаккха Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, ялсамане хьо шех тера хир ву аьлла, цунна куьг хьаькхна, Делан пурбанца иза Ӏийсах тера хилла. Ӏийса лоьхуш болу важа, паччахьий, керста паччахьий салтий уьш хьабаьхкина, хӀара Ӏийса ву аьлла, цара тӀекхетта, иза такхийна дӀаваьхьна, шаьш Ӏийса вен моьттуш, цара Ӏийса вийна, цунна тӀе иза эчиг, телаха, и куй бина цара цунна ца беш. Цунна Ӏаламат хӀоттош, хӀара ву шуна аьлла. Цу кепара: «وما قتلوه يقينا», боху Дала кхечанхьа сурат Ниса чохь, цара баккъалла вен ма ца вийра иза, «بل رفعه الله إليه», муххале а цо ша волчу хьала ма ваьккхира иза. Цундела цу кепара Ӏийса вайна ма-хаъара, вай тешаш дерг, цхьа шеко йоцуш иза дийна а ву, иза велла а вац, амма Дала хьалаваьккхина иза, охьавуссур волуш хан ю. Дала цигахь дина долу хӀилла хӀун ду царна? Дера ду, и Ӏийса ву моьттуш, цара кхиниг вейтар. Ткъа цара дина долу хӀилла хӀун ду? И цуьнгахь цо ца дина долу хӀуманаш дина аьлла, цунна тӀе цӀе а кхоьллина, хӀа, и ву шуна, хӀара ву шуна, цо хьуна и боху шуна, важа боху шуна бохуш, цо аьллий, цо я диний доцуш долу хӀуманаш цо дина бохуш, цунна тӀе а теттина, иза вейта гӀертар. Иза цара дина долу хӀилла ду, амма Дала иза кӀелхьарваьккхина, иштта чекхдаьккхина и хьалаваьккхина. «إذ قال الله يا عيسى», тӀаккха кхидӀа Дала боху. Царна кхидӀа оьшуш вац и пайхамар. И вен гӀерташ бу уьш. ТӀаккха Дала боху Ӏийсага: «إذ قال الله يا عيسى». АллахӀа элира тӀаккха боху Ӏийсага: «ХӀай Ӏийса, إني متوفيك, ша хӀинца хьуна наб кхетуьйтуш ву, ورافعك, хьо шен хьала а ойуш ву ша, إلي, ша волчу стигала. ومطهرك, иштта хьо цӀанвеш ву ша, من الذين كفروا, керста нахах. Аьлчи хьан гӀо а, ойла а ца хуьлуьйту ша, хьо боьхачу нахана юкъара аравоккху ша. وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة». Иштта ийман диллина хьуна тӀехӀиттина болу нах буй, уьш эхарт дийнахь ша царел лакхара хуьлуьйтур бу хьуна. И хьан асхьабаш, хьох ийман диллинарш, уьш ша эхарт дийнахьа эцу керстанал дина болу нах буй, царал лакхара хуьлуьйтур бу хьуна ша. Эхарте кхаччалц, юха эхартахь, ثم إلي مرجعكم, юха шу ша дерриге а, хьо, ийман диллинарш, ца диллинарш, ша берриге а, ша волчу схьадогӀур долуш ма ду шу. فأحكم بينكم, юха ша шуна юкъахь хьукам дийр ма ду. Хьуна мотт биттинчарна а, хьуна зен дан гӀоьртинчарна а, хьоьца ийман диллина болчарна а шу хилла болу къовсам, ша болу хӀумаш, хьуна кхоьллина йолу цӀе, эшдинарг, ахьдинарг, ша долу хӀуманна ша хьукам дийр долуш ма ду, боху Дала. فيما كنتم فيه تختلفون, аша къийсалуш хилла долу хӀума ша дерриге а цигахь къастор ма ду. Хьо цу тӀехь бакъ вара, хьо цу тӀехь харц вара аьлла. فأما الذين كفروا, ткъа амма и керстанал динарш, فأعذبهم عذابا شديدا, ша царна лаза беш чӀогӀа Ӏазаб лур ма ду, في الدنيا والآخرة, дуьнен чохь а, эхартахь а. Цундела таханлерчу дийнахь хийла керста стаг Дала Ӏазабийца дӀахьо, хӀаллаквеш. Бес-бесара кепара, я цамгарца, я тӀамца, я кхиболу баланашца. وما لهم من ناصرين, эхарт дийнахь а, я кху дуьнен чохь а АллахӀан Ӏазабах а, АллахӀан бекхамах а, АллахӀан чӀирах а уьш кӀелхьарбаха цхьа а хир ма вац, царна гӀонча. وأما الذين آمنوا, ткъа амма баккъалла а хьоьх ийман диллинарш, юха ша волу ийман диллинарг а, وعملوا الصالحات, дика Ӏамал еш, хӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча, ийман дилларх тоьуш ца хилар Ӏамал йоцуш. Ийман диллинчул тӀе Ӏамал ян езаш ю. ТӀаккха цо кхин хӀун гойту хьуна аьлча, ахь ийман диллинчул тӀаьхьа ахь Ӏилма ду лаха дезаш. Ахь ян езаш йолу Ӏамалах мукъанел аьлчи, ахь Хьо хьажа везаш ву ламаз муха дан деза, хӀун дича духу, муха эца деза. Ламазан бехкамаш, и жима хӀума хӀора бусалба стагана хаа дезаш ду. Воккха Ӏеламстаг ца хилахь, амма хӀора бусалба стагана хаа деза. Юьхьиг тӀера йист кхаччалц ламаз муха дан деза, хӀун дича духу, хӀун дича ца духу, эцу кепара марха даиман цуьнан даккхий хӀумаш мукъанан хаа деза. ХӀун дича духу, хӀун дича ца духу, муха лаца деза, муха даста деза, и кегий хӀумаш мукъаненна хаа деза мархах лаьцна. Доцца аьлча, хӀора дийнахь цӀе Ӏитталуш долу Ӏибадат дуй, бусалба стагана хаа дезаш ду. ХӀунда аьлча Дала муха боху: «وعملوا الصالحات», дика Ӏамалш еш. Ткъа дика Ӏамал ахь муха йийр ю хьуна, муха ян еза хууш ца хилча? ТӀаккха муха ян еза хаа, Ӏамо деза иза. ХӀунда аьлча цхьа ийман дилларх тоьуш дац, ахь ийман диллинчул тӀаьхьа хьо цхьа жиммал Ӏилма Ӏамош вацахь, ахь диллина долу ийман дӀадоьдуш ду. Ийман иза цхьа коча хӀума санна хӀума ю, охьадуьтуш долу хи санна. Даиман охьадуьтуш дац, кхача а лой, латтох худа а худий, дӀа муха доьду? ГӀарр олий, догӀа догӀу юкъа, и латто дӀа а худий, якъ муха ло? Эцу кепара хӀума ду ийманца дерг, и даиман калдоккхуш дацахь. Ткъа и калдоккхуш дерг иза Ӏамал ю. Цундела Дала боху: «وأما الذين آمنوا», ткъа баккъала ийман диллинарш, «وعملوا الصالحات», юха дика Ӏамал еш, «فيوفيهم أجورهم», АллахӀа царна бекхам бийр бу дикачу агӀор. Цара хӀора йина йолу Ӏамал царна схьайохьур ю, иттуза я кхин дукха алсам яьккхина. «والله لا يحب الظالمين», амма АллахӀана зуламхой ца беза. Зулам ша и хӀун ду хьуна аьлча, шен метте ца юьллуш хӀума кхечу метте йиллар ду. Далла гергахь зулам хӀун ду? АллахӀана дан дезаш долу Ӏибадат АллахӀана ца деш кхечунна дар ду. Иза доккха зулам ду. И зулам Дала цкъа а гечдеш дац. Аьлча зулам иза Далла гергахь ширк ду. Ширк Дала цкъа а гечдеш дац. Цундела шена ца беза боху Дала зуламхой. Аьлча шена ца беза ша хӀокхе дила дезаш долу Ӏибадат кхечанхьа дуьллуш берш. Аьлча АллахӀана дан дезаш долу Ӏибадат кхечунна деш болу нах шена ца беза боху Дала. «ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم». Иштта, хӀай Мухьаммад, ша и дийцарш, и аяташ хьуна дуьйцуш ду хьуна хӀокху Къуръан чохь а, иштта кхетаме, ойла яйта долу и аяташ шуна дагадохкуьйтуш. Вай хьалха ма-аллара, хӀара ша долу аяташ, хӀара и дийцарш хӀокхеран чулацам хӀун бу хьуна аьлча, дийцар хилла я хьажахь, иштта хьийзина хилла-кх цара, иштта хало йиъна хилла-кх царна, аьлла, Ӏемес тӀехьа сацийш йолуш дац иза. Масала, Марьямс муха аьлла де, Ӏалайхассалам, ша Ӏийсах хьаьрчаш я и ша вича: «يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا», аьлла цо. ХӀай сан Дела, хӀара хьал хилале, елла хила ярира ша, я кхоллаза йицъелла хила ярира ша. ХӀунда аьлча хӀинца шена тӀедеана долу хӀума Дала ша зуьйриг хилар кхидӀа а хало ю цунна хӀинца. Наха шена кхуллун йолу цӀе, нахаца лелла хьо, хӀара дина уьш кхолла а ма кхоьллиний, таханлерчу дийнахь, жӀарий дийнахь болу нах таханлерчу дийнахь дуьйна хьабохуш бу уьш. Юсуфе, Ӏалайхиссалам, марехь хилла и бохуш, цунна вина ву и бохуш, таханлерчу дийнахь цӀе а кхуьллуш хьабохуш бу уьш. Эхарт дийнахь шаьш жоп лур долуш. Цундела Дала ша, хӀинца ша зуьйш юй хаьа цунна, цунна ша дан дезаш долу собарна холчу хӀоьттина иза. Елла елира ша хӀара хӀума хилале боху цо. Эцу аяташа вайна хӀун гойту аьлча, хьуна тӀе даиман бес-бесара кепа-кепара хӀумаш хӀитталур ду, ахьа Дела цхьаъ ву аьллачул тӀаьхьа. Ахьа Дела цхьаъ ву аьллачул тӀаьхьа хьуна тӀе хӀумаш хӀуьттур ду, Дала хьо зуьйр ву. Амма хьо цул тӀаьхьа чекхвала и Марьям санна боху, Ӏалайхиссалам. Иза яла ма еза, чекх ма яьллийца, гал ца яьлла. Цундела иза, Ӏалайхиссалам, ялсаманехь хир йолуш ю, пайхамарийн нана ю иза, Ӏалайхиссалам. Пайхамарехь хир йолуш ю, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала ша мах бина ялсаманехь, хьалха вай ма-дийццара. И ша дерриге маца хилла? Цо дан ма-деззара собар дина дела, яза ма-еззара и АллахӀана тӀейирзина дела. ТӀаккха цу аято вайна хьоьхуш дерг хӀун ду? И зуда йолушехь, и иштта хилча, масала, зуда эгӀаза, гӀийла лору-кх вай. Масала, тӀамехь берш зударий ца хуьлу дукхаберш, божарий хуьлу. Амма хӀетте а цо иштта чекхъяьлла шуна гӀарчӀ аьлла, шу иштта чекхдовла бохург ду иза. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.